Kapitan Inteng. Sumagmamanumanan nga aldaw nga awan ni Kapitan Marey. Anyaman nga tanti seminaran da ija Manila. Maipapanmanan iti trabaho da akas kapitan. Ay, di si kamanan ti o ay say, Marey. Ay, kat anya pa'y nga rod no di kasta, Marey. Sapay no kasya nga awan ni Inteng. Kat ibagan ni Pari Badong nga isukan upay lati agyan ija barangay hall. Ay, pakpakita na laone anak kurang ti amuna. Mabalin ayamot as sumukat iji barangay hall ti saan ana ibutaws. Ha? Huwin nga rod agpakalaeng ni Pari Badong. Ay, ambisyoso. Apay nga da kayo dito yung barangay hall tataba daw. Da ka di masapul yaw. Awan ti masapul kaw. Siyak ti kasapulan dagiti tao dito barangay hall. Anya ko man ti masapul da kayaw. Kita manom mo yung madlang tararamidin niya. Napay kumangay asan mi nga maw. Ato ti reklamo da asan nyo kanungar aramida ti trabaho yaw. Anya? Sino ti nang ibaga asan mi nga raramidan ti trabaho me? Ay, sana masapul a balik sa kaw. Nagararamid kan sama ti istorya tataba daw. Ay, san nga istorya ti bagbagak. No dikit pudnaw. Awan ka di ti trabaho yu ije bangkag. Taapay akanayon ni Pari Badong ije barangay hall, Marey. Ijay ka di barangay hall ti papapanan ti sinalbag alalakay, Marey. Katwen mat, Marey. Kunam no asino akalala ingan akanayon ijay. Agbantay ka no ijay, tawan ni Inteng. Na, anya ngay ka na ti bantayan na ijay. Dagiti adda ijay no agtrab-trabaho damot lakanaw. Na, anya ngay kumatikarbangan na nga agbantay di ta barangay hall. Day tangarod ti pakasurunan dagiti tanod ken dagiti kagawad. Kasaoktuman ni Badong. Ha? Agraraman alakay. Anya ti may imbaga da yata kagawad. Makapungtot samay. Adda kano mapukpukaw a pato na. Di na kanon makita no agpakan kadagiti pato na. Anya? Dahita kitay kong kunat. Adi yung kami nararamidan ti pagribangan yaw. Ikay to mga kami nagrundrunda. Nagrunda kami may tataba daw. Apay ako na yung asan mi nga raramidan ti pagribangan may. No nagrunda kayaw. Apay nga raw da mapukpukaw ti pato ni Darian. Ang mga mano da kayo tinangala. Pinulutan yun sa may tanagrunda. Oy, saan kami mo't ang nagiinom kadagiti kakadwa katanawd? Uray saan kayo ang nagiinom no'y nalunos yun ti pato ni Darian. Anya? Oy, ang manti na lalunos mi apataw, tataba daw. Saan kami agtatakawan niya? Awan samot apulos ti panagbain mo si Kabadong. Anya? Apay na ibagam nga awan pulos ti panagbain ka. Ibain kanto paya kakuyog ngagpasyar. Tano agrungit ka kitawan pa'y makita ang ipin mo. Ha? Ibain nak, tadinak pa'y mapangipunan. Kasta kaday. Wain, ibain kaw. Dahil ta nagala sa panagngiringir sa im. Ha? Mabainak mo't gapoy ti kinapuskol tarupam. Amapan makibibiyang kadagiti trabaho ije barangay haul. Uray tasan ta mga agbinay no sumangutan iti lamisaan. Sana Gapo tay bain na. Gapo iti kinaawan ngipon ka. Saan ka nga ilakam inton agluto ak inton aldaw. Just kay. Ada pinuros ko ijay anatay ngayon nakilakaw. Kaya't mau tadi kamit ikikan. Kaya mau. Nasaya at nasabat ka, sika, madaydayaw at chief tanog kwaraw. Ha? Anya ko matipagsayatan ti panagsabat ta, madaydayaw adaryang. Kano ko na ni Tata Badong asindayo kano ti pamusyan apato me? Oy, awan sinsindami adaryang. At da ka di pamanaknak ni Tata Badong, asindami ti pato yaw. Da kayo ti kanayon nga agsursur iti rabi. Da kayo lakit di tinangsida iti dakkel apato me. Oy, saan mo ta? Padasan tayo kit di abirukan ti pato yaw. Kasano pa'y amabirukam no indulindang ijay tiyandang? Nadaman nang idulin iti tiyanda. Sana ada kami atanod na ijay. Asino kumapay ngay?
Kat da kayo mati ang sausawar itirabi, kas kay lasak sa kulap. No adda makita yo, alaan nyo matin. Oy, saan kami ngay may nagrunda iti arubayan nyo, ha? Nagtaul ko dagiti aso yaw. Ket no naungat dagiti aso yaw, kas dala mabisbisinan at igiray. Insamit kwaraw, di nakasaw makasipsibot na. Dariyan. Wan tata, nga makaslamat po do timbagana. Saan mat ang nagtaul dagiti aso mi? Ang mga no pinakanda ti aso yo, iti pampamaw. Iso asaan da nagtaal. Adda nga takas na, tatabadong? Kaslanda ka numay. Saan ko lamaw, no pudnaw, tinanggag ka. Asino nga tanga agpaiso tinangala iti pato mi? Maamuak lang, pabayadak iti nangina. Way, tapno sana marwam tagal alay, ti sana kukwa. Kasano nga tati panang doktal ko, no asino tinang sida iti pato? Tulungan ka, amang doktal, dariyan. Ah? Ay na, agyaman ako na'y tatabadong. Apay ngamin asaan ada kayo tinagbalin at Chief Tanod? Saan kat aday jay akwaraw? Apay akaslada kasuron mo, kwarog. Nagsabat kami kinidaryang. Imbaga nakidi na sindami ka no, ti pamusya na pato na. Na, apay ngay, ada kayo ti atapen na. Imbaga ka no ngamin ni Tata Badaw, anday. Da kami ka no tinagrunda iti rabi ay. Iso da kami ka no tinangsida iti pataw. Ay, day tamet ti madikan ni pari badong. Agpabasol, adi namot nakita. Ikagumak manaduktalay. No asino ngagpaiso tinangala iti pato nga ibagbagana. Anya ngay ti aramidam, tapno maduktalam ako nam. Mang panuno tak iti pamuspusan anday. Dalusak tinagan kaw, iti ipapabasol da pa nagtakaw iti pataw. Sige, kwarog. Ay, nakababain ti kastang ibagbagada. Nga agtatakaw ka, iti pato. Heh? Ay, uray kumamat no saan ka at Chief Tanod. Awan ka diti pamuspusan, tapno si kati agbalin at Chief Tanod, tatabadong. Iso nga rod akanayo nakita barangay hall. Tapno siyak tao, ti sumukat ka ni kwarag. Kay kunada nga rod, napalpalit ka nung aming tidarang tidanom. Pag kunamay, kanya kumati koneksyon na kita dardara. Sankit din, kadaraan ni Kapitan ni Kwarog. Iso nga iso ti pinagbalinda at Chief Tanod. Si kakumaa, ta si kati kumpare ni Kapitan. Ay, una niya. Kadaraan na ni kwarag. Idinto ta kumparik lang. Pudnaw, ti kunam, dariyan. Masapol nga ibagatakin ni Kapitan. Asaan ama ikariti tao nga awan maaramid na nga agbalin at Chief Tanod. Aling araw, dariyan. Agtinulong ta. Tapno siyak to, ti sumukat ka ni kwarag. Akas chip tanat. Arigladaw tatabadong. Adya ka da iti kanayon nyo apagsaritaan kinidaryang si Kabadong. Tulungan na. Tapno siyak to, ti sumukat at chip tanat. Kasano ko mga isukat na ka ni Kapitan iti kaanakan na at Chief Tanod. Uray ka anakan na. Tadi na mo't aramida, di pagribangan na, akas chip tanat. Pag kunaam, adi na aramidan ti pagrebangan na. Saan kay day? Apay nga da natakaw ading wine. Ti pamusya na pato ni Daryang, kit nagpukaw. Amagan mo't nunayaw awan laeng day taapataw. Apay mayaw awan ayamot ti pataw. Nungay adda sa bali apato as sinurot na. Agpabasol kayo la adagaw. Anya ka ditimbaga ni Daryang Amaris ti pato na mapukpukaw kagawad. Naglaok ka no ti puraw kan nangisik. Ada ka no inkabil da akasla sing-sing iti saka na. Analabasik. Puraw kan nangisay. Ada sing-sing na nalabasay. Wun ka no. Maapay ka day. Ada ka din nakita makasta apataw. Awan pa'y. Ang aminak man padasan ti agsimi ti asidag ti balay da Daryang kagawad. Anya ting kasi iman. Amang ano sa bali ti pagawatan na iti ipapan mo ijay. Sanak ngagpadlaw kagawad. Ado ti kayo iti arubayan da. Umulyak iti nangataw. Tapno mangig ko no anyaman ti saritaan da.
Tapno ada madukta alam ako nam. Wala. Ang mga nusan na pud no mapukpukaw ti pato da. Mapan ka di manen ija barangay hall, Kwarog. Jutim ka di ita. Nag-duty akan tay. Ngamsan nga di barangay haul. Sa dino nga ron ti papanam. Saan mo't arabi tapno ka kumaagronda. Ibagak tao, no da na saya tabanagan ti papanakan tay. Adda ka di kadwap. Awanan tay. Nagmay-may saklang. Barang at na maduktalak akar-kar na mapaspasamak. Ay, lawlawagam man ti ibagbagam, Kwarog. Di ka maawatan. Mawatan yung tawan tay. Sige, inakaon. Napaanan. Anya nga tati aramidan na. Agjute. Angam saan ka nung ay barangay hall. Kan, agmay-may sa ka no nga agjute. Mare, di kamot na pan ije bangkag mo. Masurunak tadinak kadwaan ni badungkaw. Iso nga umayak la makimaritisen adito'y tersina. Anya nga'y ti madaman. Di mapukpukaw apato ni Daryang, ti kayat atakwata ni Kwarog. Day ti bagbagakin ni badungkaw. Amangan mait no adda simurutan na apataw. Nakikuyog iti lalaki apato ti kayat mo asawan, Maray. Wan maray, no balasang kuma, ay ka nakitaray. Anya, kasla da kalintagam Ay, nalabit nga agpaysaw asimurot iti lalaki apataw. No adda ka arubad ang adda pato na. Ijay da kumaamapan kita na, bareng nupod no ti atap kaw. Ibagak man ka ni Kwarog day tanga atap mo, marituyang. Amangan no saan kamot anak bidtot. Adak dito'y tuktok ti kayaw. Napuskol ti bulbulong anang lingid kanyak. Nasiputak ni tatabado nga nagturong di tabalay da Daryang. Denggak man niya ti pagsaritaan da. Nakaumay ka mo, tatabadong. Napan kakadimanan ijay barangay hall. Madamdama ka mapan. Si putak nagitad da ijay. Masapol nga, trabaho da. Una, tapno saan dala nga gururay iti honorarium da. I-report ko amin kini kumpare. Ti kinasadod da. Gusto day tatabadong. Nauray masukatan da amin. Inton pa nagbubutaws. Kumandidato ka manikit day. Winsa ngagpaiso May sakton ng opisyal, Daryang. Untata, siyak ti agbalin a campaign manager mo. There's something fishy. Iti da ito'y amapaspasama. Pinaypayso nga ta ni Kwarog tinapan nagjute. Angam awan mo't diti barangay hall. Jak mo't maawatan jay kunana itay nga agjute. Ngam saan ka no aditi barangay hall. Sa dino ngay nga ta ti pagjutian na. Day tangarod mo ti pagsidawak. Pagjutian na ngay nga ta. Day tangarod kay damdamagak. Angam kuna na wakto kanu tinagjutian na, no adda maduktalan na. Anya nga tati kayat na aduktalan. No maipapaniti pato ni Daryang. Masarakan na pa'y nga ta, no nalpas da na sinda. Nangagkwami na nagsaritaan da tatabadaw kang Daryang. Di da mo nga dak dito'y tuktok ti kayo iti asidag ti balay ni Daryang. Damit patoy jay. Ay. Bumabak dito yan. Inakitain di pataw. Kalanglangamat di imbaga ni Daryang mapukpukaw apato na. Up. Adda ka di tangato ti kayo, Kwarog. Itay kakadipay di takwarap. Itay pay. Ikaw nangagkwami na nagsaritaan niyaw. Ngam, dahitaw iti importante. Ay, Kita nyo day oh. Adda patoy day oh.
Naggapoy ti sirok ti kamarin niya, daryang. Ah? Oo. Saan nga tangaing kabil mo ti pato iti kamaren? Pinagparang mo ang naggapoy dyan. Ay, Ay, di kagpabasa, no di mo kaya't ngay darum ka. Ala, umay kayo ato Tayin tayo kitain day jay apataw. Aw, kita man daryang. Manguk-ukup ti patoyo di ta sirok ti kamarin niya. Rimuarta mabisain. Ado ti itlog na di ta sirok aw. Aywan! Adong agpaiso ti itlog na. Mangukop? Aw, di kawatan na saan na napukaw ti patayaw. Ket da kayo ato Agsungbat kayo, gapoy ti kinasalawasaw yaw. Ibagayo kit day na sindami ti pato yaw. Sorry ako arog. Kunak ngamin numapukpukaw ti pato. Adda magayam di tasirok amangukop. Jakmat ngamin makita no kasta ngagpakanak. Gapo lang iti pato yaw. Pinagbalin yaw ngawan sir-serbime iti barangay hall. Awanan kayo iti bay na to Agkikita tayo iti barangay hall. Di ta kayaw. Ay sus. Kapilitan ama pantag pakawan tapno saan ta amamulta tatabadong. Ay. Isugarad, kababain pa'y. Nanggag na pa'y tinagsaritaan ta. Saan kun nga ulitan, ti madingaramid ko daryang. Uray siyak tatabadong. Kunak no napukaw ti pato. Saan mat gayam? Manguk-ukup mat di tasirok ti kamaray. Ay na, tatabadong kandaryang. Madingamin ti agat-atap. Kunayo anapukaw ti pato. Ngam saan mat gayam tamanguk-ukup. Ala sigay! Dedan tinagipusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Paclay Musika Dante Martinez Computer Recording Technician Joseph Glenn Binawe Sound Effects John Red May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon ayaman kami itingkay panagdingan di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Lapsan ka pa'y ngagsagsagad dito'y arubayan nyo, Maray. Papanamon, nagsapa kamutan, Mare. Agkapi kami kumakin ni Badungkaw, ngumawan pa'y maikapi at tinapay. Sapay masapa kami kumaamapan ijay bangkag sakbay apo mo daw. Ay, may mayat nga agpaiso ti masapa. Tanagpudot no nakangaton ti inay. Wan nga rod, Maray. Ala, labsan ka pa'y, Maray. Ay, partakam nga road, tani Mari ko anang ti ag-duty ita dita barangay hall. Amang numasapa amang rikap ita. Kasta ka day, malangarod, Maray. Agyam anak itimbagam. Saan mo ka di nga intugot ti cellphone mo, Kwarog? Aw-awagan nakakano ni uncle mo. Angam di nakakanumot maawagan. Ay, in charge ko nga may inantay. Imawag ka di kada kayaw. Wen, masapul ka nung ag-meeting kayo nga oray awan ni Inteng. Ha? Si Kati Mangidaulo kadagiti kakadwam nga clean up drive. Kanayon kami mat nga clean up drive antay. Dayta mo't tibilin ni uncle mo. Masapul ka no pa'y nga ada documentation na. Picturen yaw ti panagdalos yaw. Kasapulan pa iti picture. Kit makita damot anadalos ti igit ti kalsada dito'y kabildatan. Ay masapul nga agtungpal kayo Taisumat nga rod tibilin ni uncle mo. Am-amom ka diti babae asamo nga diti barangay hall Kwaraw. Ay, saan ko mat nga mamaw kagawad? Apay nga inisuman na ka akaslam amo na ka. Umayang. Ibaga na siguro tigagara na no makadanon dito'y ayan na.
Agturong ditoy. Ala, ay damagam no niya ti masapol na. Uy, kagawad. Anya ka diya barangay daytoy, manong? Sika ka diti kapitan? Ay, uncle ko ti kapitan dito, eh. Barangay kabildatan dito ya barangay. Awan itan ni uncle ko a kapitan, tada dinarahin na seminar. Apay ka di adeng. Apay nga rod ang nakatugaw ka diti barangay hall, no saan asika ti kapitan? Ay, siyak ti chiptano dito ya adeng. Kwarong tinagan ka, isumot ni kagawad kwa nang. Ah, kastagayam. Nagwapo ka man, manong kwarog. Ha? Ay, agyaman ak tayong bagam ti agpaiso ading ka. Anyamat nga tinagan mo, ading anapintas. Ah, siyak ni Maya. Umay ko kano kitaan ti panag-meeting yu. Uy, kasta ka di adeng. No kasta, naggapo kay di opisina ti DILJ? Oo, wan manong. Ah, saan ka di nga da meeting yu ita? Una ding, angam na sa papay. Urain mi pay adag iti umay makimiting. Sige, makipag-urayak mat nga rod, manong. Ala, in kayo pay nga rod agtugaw iti unay. Adatugaw ijay. At damatin na pudot adanaw ken kape. Agpili kayaw no anya ti kayat yaw. Napanan jay babae, di taunag. Kwarog, mabati ka kade. Anaggapoday jay ijay DILJ. Nagduha-duha kayaw kagawad. Ay, kasano katawan ay di na. Di pa nagkawkawas na. Kasla saan mo't ang naggapo ijay DILJ. Kan di pa nagsasauna. Kasla questionable. Ngata, ala, palubusan tayo lat nga gubsab. Anya pa ingay. Ngam ada pa nagduaduak. Tingamin itsura na. Ang mga no itsura lang, kagawad. San tayo nga amaw, ti adday ti kaunggan na. Gapo ka day, taimbaga na agwapo ka. Kat napasablugan ka matan, kwarog. Uy, san mo ta? Agpaiso matimbaga na agwapuak. Di ka man. Kursunada na kansamat ti babae. Ang wandakis na, tabaruak mait. Balasang pa'y mo't siguro day jay. Adda ka no maangay a meeting ije barangay hall. Intamot makimiting ah. Apay, masapol adwata makimiting. San ka day ngawan papanam? May mayat ano umay kamag. Tapno manggam no anya ti bagada. Ay kat mapanak no dayo da. Agam no awan. Tak-tak lang, ti panagbiag day ta. Ha? Day tati ko na darupat ayuda. Ngam numiteng masadaw. Adaya tao asa narupat ayuda. Ngam no day tay bagbagada a meeting. Kahit adda pakuyog na nga iting. Ayit bayata. Di ka lamabay ni ti kasta ngay bagbagam. Ingkaki di mo makimiteng. Mapan ka lang aruday. Denggam taon, no day bagada nga ayuda. Tamno amutan no kanaw. Tao mo na aktaw, ang makipila. Silinsyaw kakadwa. Sana mangag ti may bagano tumanagari kayaw. Kwarog. Aglualo tayo pa'y sakbay ang mairugi ti meeting. Asino nga rod ti mangidaulo iti karara, gadeng. Chef, sino dito ang babae? Unurod. Bakay dayawak ti May, naggapo ka na ijay DILJ. Nga umay dumngag iti meeting tayaw. Ay, kasta? Iso ni Maya. Kinid daw na nga iso kano ti mangidaulo iti lualaw. Ay, unurod. Iligayang ti babae. Sige, ganito na kayo. Tayo marudan tagkararag. Talagdag tayo. Sige, aggararag tayo. Apo, aman nakabalin. Agyaman kami iti amin aparabor nga impaay mo kada kami. Kidawag ko ma, abindisyonam ni Kwarog. Tapno makakita ko ma, iti agbalin nga asawa na. Tani, mabaakanan. Kastamot to'y kagawad da, dito'y kabildatan. Maysan abaak. Adda ko mamat makasirpat kan kwa na. Na, anya mati kararagan da tatao. Dagitiki din ba ti kararagan na.
Anya nga timbagada imitingan. Kaano nga dayo da? Saan nga ayuda, timbagada? No dikat may papan iti aramidon, tapno maliklikan ti dinggay. Day talaki din ti kanayon da kay bagbaga. Dingdinggay. Ado nga mindag iti makaamaw ngam nakurang da iti panangipatungpal. Kas kuma iti wara alata a makargaan iti tudaw. Pagitlugan dagiti lamok dagita. Ti goma nga kaiwara kas kada sabot a mabalin a pagitlugan dagiti lamaw. Ay, makauma dingdinggay. Kasla nadadail aplaka. Amaw ngam di mo matsurutan. Kas kumaday taimbelang mo asabaw. Nakatangad. No agto daw kat makargaan iti danaw pagitlugan ti lamaw. Ay, no awan nga rod ti ayuda. Kit awan survey day ta meeting. Aggai kakit di di taglawlaw. Tapno awan pagapunan dagiti lamaw. Ibagam ka na kita cleaned up drive. Tapakigaik dan. Anya! Nalpasan ti meeting. Ngam di pa'y matagawid day ta a babae. Mga raw kagawad. Mabainak mo tamang paawid kan kuana. Eh kuna na anaga po ija di ay LJ. Ngam ti imbaga na idi meeting. Kat maipapan iti panang salwad iti salunat. Ayun nagpaisaw. Apay akas jay. Maburbur siya anak iti day ta a babae. Anya nga tanga agpaiso ti gagara na diti kabildatan. Nung pudnumat kit iti imbagana, may papaniti pa ng salwad, iti salunat, kontra iti dinggay, saan ka day? Ewan mo't kit day. Nga medyo na ba inanak, idi nagkararag. Tadwata mo tin nga inayon na iti kararag na. Ungarag kagawad. At dapat agkat-kataway di likaw. Manong kwaro, mabalin ka din umayak mat, ija balayo? Ha? Ay, saan mo't kidyada ka, is no umay ka iti balay. Madamay bagat ti tao. Anya ko mati may bagada. Makidagusak laang mat. Mumat dagiti tattao. Nalas akitaan ti balasang, ama pan iti balay ti may sabaraw. Nang runa katagmay may sakit yung agigyan. Awan pa'y ngamin amok apagawidak, manong kwarog. Anya? Awan ti amo mapagawidam. Day tatipudno, manong. Awan ka diti amom, apakidagusak ditoy. Ay, mabit lang. Tainak man damahagan ni kagawad kwa nang. Apay akaslada parikot mau. Ay, ni maya kagawad. Kunanak hindi na makidagos si balay kaw. Si Kaman no, pasang bayan medyo balay mo. Total, madlaw ko akursunada na ka. Ni kagawad, mate. Alangan nga iti balay ko ti pakidagusan na. San ka di amay mayat no dito'y balay mo? Tagpada kayo mata babae. Mabuti nga amang padagos dito balay ko. Nanyangarod nga iti ramidon ta kagawad. Awan mo't ngamin ni Angkal. Taiso ko matimang sa nga ilay. Kastilangan. Adamot bakan ti akwarto, iji barangay hall. Iji laang nga na maturog Adamot paglutuan, kan mailuto ijay. Gaya man niya, kagawad. Ijay langin ngagpaiso ti pagdagusan na. Imbati da kanyak ti tulbag. Tasya kano ti kaasitgan di ta barangay hall. Alao mo. Amumat siguro ti aglutuan niya, ading kao. Amok manong kwarog. Ada ka di pakidagusak? At dabakan ti akwarto dito'y barangay haul. Dito'y ka na maturag. At damat paglutuan kan mailuto di taoy. Ay, agyaman ak unay manong kwarog. Ay na, saan ka lang anataar? Nasingpot ka pa'y. Agyaman ak unay, kwarog ko. Sige ading, tadabay papanak. Ay, umay kan tumadamdamaan, no makaluto Tamangan ta diti barangay hall ha. Kwarog. Ay, kuha, makitan to ading. Gumatangak man iti mantika, maray. Adaman nakitak di ta barangay haul. Kasla jay babae idi meeting day jay. Huwan maray. Pinadagas mi kan ni kwarog dita. Tako na makidagos ka no kan ni kwarog.
Mabainmat ni Kwarog. Anya, saan amabutang amakidagos kin ni Kwarog? Kas lamang amin at damakun ko na dadya babae, maray. Agpadatan samot iti atap. Atap nga adda tililing na. Narigat mo't nga minabalikson. Tama nga no kamalay. Panagkitak pa'y lang kan kwa na idimiting kasla, maray. Ang gusto mo kiti ati imbagpagana. Day tamot nga ron ti makagapo. No apay asaan ko amay baga ti atap ko. Ngamin, husto mo ti bagbagana. Apay akas lam mariribukan ka, Kwarog. Diyang babae di meeting day. Makapadanag mait. Anya ti may papan iti babae. Taapay amadanagan ka, ako nam. Pinadagos mi kinikagawa di barangay haul. Kunana ngamin nga umay ka no iti balay ka. Nahisos. Nadlaw ko. Naasidag unay kan ka, Kwarog. Kunapay ti daddo maakursunada nakakanaw. Sa bagay, napintas mo't kitday. Hanggang mapakas lakabutang kawan tay. Anya! Babae, kabuteng mo. Italaan nga dagkursunada kan ka, mabuteng kapay. Ay na, baliktad sa amutan ti mapaspasamak. Ay, jak man na mo antay, no apay akabutang ka. No umasidag ngamin kat kasla kayat nakatukmaan. Kunak at tulungan nak amanggaik di taaglawlaw tanasamag. Di nak matulungan. Jak masangaw timang dalos dita. Dagiti makasangon, ison timang dalos. Ay, imbag kidi jay babae nga datililing na. Tamo na dagita. Ngam si kaama ko na alimpew. Awan amaw. Apay, patsyamay, datililing na ako na. Sa kantulag balaw, no adan mapasamak mo. Gapo ka dagiti lamaw. Lamok only, pagdanagam nga. Ala aman kit di iti picture ti babae. Taing ka i-report ijay ilay. Apay ngay asaan mutan nga agawid. Ay, wun kaya man tay. Mapanak man ngagpaisaw. Ang mga nuad namang biro kakabagyan na. Wen, kalpasan na. Ingka iti ayan dagiti pulis. Ibagam asim mangbay dito kabildatan. Nga ibagbaga na anaggapo iti opisina ti DILJ. Nga uray saan samay. Ay, wun ngagpaisuan tay. Sige, tamapanak iti barangay haul ta picturak. Ay, sige. Ay, sabali nga min ti atap ko iti day di babae kahit. Uray ni kagawad. Sabali mo ti atap na. Agawaam nga rod, Kwarog. Taamangan no sabalin ti aramidin day di babae. Picturan ka man natin. Ay, Kwarog. Umay ka, tamangantan. Nakaluto ako. Ay, nalpasa ko na nga natin. Picturan ka. Tapno adda pakalaglagi paken ka. Guray ka dito ya. Tadda pa panakbiait. Ay, pumanaw ka kadi? Takunam, pakalaglaki pam, Kwarog? Ay, siya nakapumanaw. Adala pa panak. Nga magsubliak mo't lang. O sige nga, Rod. Urayak ti pa nagsublim, ha? Agyan ka pa dito yung aruda. Saan ka pumampanaw? Tapno madanon ka dito, ating. Ay, wan, Kwarog. Urayan ka ditoy. Basta sublyanak, Oh, kita man. Kuna ti doktor anatingki ka. Imbaglaki di Tasaan ka napakarwan. Tanasigod tatimay dito ospital. Dinggi ka diti resulta ti laboratory. Wang kanaw. Si kanto mga main. Di mo amo ti dumdumngag iti bagbagada pagsayaatan ti kaadwan. Yak ni damdama. Asyak ti madinggi. Iya po iti kinasulpang ka. Wang nga raud. Iso nga agtungpal ka nga main iti ibagada no pagsayatan. Ay, unay na. Ikaw gumaaktuan na dalos ame nga aglawlaw ta. Ken saan ko nga ipalubaws nga da maurno nga danaw mapagitlugan dagiti lamak.
No idi pa'y kumanagtungpal ka, saan anapasamakin ka dayta? Wen, agtong pala ka. No sa anak man din na madinggay. In may inala dagiti masagna ni Maya. Kagawad, sigod gayam anas ngam nadan iti sakay. Nakalibas gayam iti mental patient hospital. Madlaw ko ngamin akaslasaan normal. Naupay kasta, adamot na saya at nga imbaga na idi-meeting tayaw. Ungarod kagawad, nilaang tatabadong ti sulpang, ti san anamatay, iswaday jay, nadinggay. Ay na, tatabadong! Agtungpal ka ngamin no pagsayaatan ti bagbagata. Saan lang nga ayuda ti pagsayaatan ti tao. Ala sigay! Ditan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Pocloy. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Junrem. May sabay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, anya nga na kita aramidam, kagawad. Pit-pit-pitak amin na gito'y awan karga na akarton, Kapitan. Ay, nagadungay na ito. Word. Nagkargaan na gito'y iti purchase ko, iti binulan. Ay, pangusaram aya ka na kita. Ay, kat ilakok taisupay ama inayon iti koleksyon ko. Ay, manu ayat ti may satay gumatangak iti pagkarga ak ti badaw. Depende, no, anya ti kayat mo. No tay dakdakal, no tay basbaset, Kapitan. Ura dya kadakalanan, tapno, ado ti launan na. Maray, umayak man dumawat iti kartun mo no adda. Anya, ay namarituyang. Saan ko nga ipadpadawat dagiti karton? May salaang matidawat ka. Uray pay. Lako itan ti karton tapna mom. Ah, ilakom dagiti nagkartunam iti tagilakaw. Gawin Uray kumamag na awan surat na. Nay, amin mo ngarod ka na suratan itinagan mo Kuanang Store, Barangay Kabildatan. Kunada? Urayan tasurat laeng matdayta. Anya? No di mo kaya saan laeng. Take it or leave it. Naa. Enteng. Naganmat ni Marikwan ang tinakasurat iti dayta karton. Ay, ginatang ko nga roday takan kwa na. Ay unay kamatan inteng. Uray nakasurat tinagan na dita. Gatangam. Ano ko ma? Karton laang mati ginatang ko. Saan atinagan na? Nga Iso asaan aparikot day ta? Naglakaan? Enteng. Na. No kayat mo ang maikatinagan na dita? Mga laka iti pintelpin, di gusugusan. Anya. Ayan na nga, iti dinawat mo karton. Tapag kartunan tayo iti bagas ti aba. Awan, saanan ngagpadawat ita ni Marikwanang. Anya nga rin ti pangikartunan tan kadag iti nakalita bagas ti gabay. Ay kabay amon inak dumawat iti sa balay. Ay, bayamon to yan. Madakwarta di tayo. Agsubli ka, tagumatan ka. Anya? Kasapulan tayo tati karton. Saan mo't siguro anang ina ti may sa karton? Ay kauunan anya ngay nga raw. Awan mabalay mo. Kas
madlaw ka, kat nabit amala ko dagiti karton na lako yaw na nakwanang. Aywan ko araw, adamot na gitag kasapulan iti karton. Pagkargahan da siguro iti bado kas kinyang kalinteng. Saan lang nga dayta? Iso nga alwadam dagiti purchase ko, wan? Ha? No agdiskarga kay ti tricycle mo, kitaam ta di mapisang dagiti karton. Ay kay, wala. No problem. Wan, tapno nalaka amalako dagiti karton. Gumatak mamait. Napila pangikarto na kiti abastaw. Ay katuan agpili ka lang dita iti kayat mo. Anya ngay mo dagita kasla nakakarton nga inlugan mo. Ha? Ay, diya ka mo ang gail. Anya? Di mo amo? Alangan mo't ang lukat ang akitain ti kargana. Kasi no nga ti tao apang tidam iti dayta. Impawit dalang kanyak. Kat ko na jay lalaki itay. Basta ibatik tulat ta ni jay waiting shade. Taddan to may mangala. Ay kasta. Unang gail. Kinapudno na. Si Gudain nga dagi pau-pau it kanyak iti kakastawi. Ay ala, paandaram nga rodan ti tricycle mo ta gawin tan iji kabildatan. Unang gail. Datan iti batok ti waiting si Dangkail. Mabit lang tagi diskarga iti kinartaon. Ay, adamay sa alalaki iti saan unay nga adayo Ay, umay mo tayo. Up. Dayta, naidiskarga akong dagiti talo akartaon. Mapantanang kay. Ay, saan pa'y? Ay, urayan ta ti lalaki ang makaasidag dito Apay ngayon kay. Ni, iso ti mga la iti karton. Amunta, no anya ti karga na. Ha? No ko na masiguday nga gipaw-paw itdaken ka. Masapol nga amunta, no anya ti linaon dagiti kinarton nga ipaw-paw itdaken ka. Anya? Anya tinagan mo. Kasla ita kala ang makita dito Manolito tinagan ko, Kapitan. Mabalain, maamuan, no anya ti nakakabil iti karton. Tinapay ti linaon dagita, Kapitan. Papay-deliver da ka dagiti store. Kasta. Ay, ada nga ron inalayo a permit yung agila ko dito. Adda, Kapitan. Nasayat no kasta. Sige pa nga rod, Kapitan. Tani, agdadarasak iti papanak. Panawan kayo, pay. Nagdardaras mo ten api manaw. Tapno amom inteng. Nagaduitan ti umay diti barangay tayo. Kastaya. Sa bali pa'y dagiti addalugan na nga agisursur-sur ka dagiti lako da. Oh, anyat lako da. Ay kat nagduduma Prutas dagiti dadduma. Tinapay kas kada lamos. Tinapay ko nam. Ngam adamot agi paw-paw itila ko na tinapay. Dagita siguro awan matlugan nga aramaten da. Ay, nasaya at matkit di Tapno isupay apagkwartaan ni kwaraw. Adapay lakom at tinapay manolitaw. Ay, awanen, madam. Nayunam nga min ati lakom. Inton tao. Inton makagatak iti bukod ko alugan, madam. Sa bagay mo't kit di Gumatak man pa iti imti karton mo. No, adapay lakom madam. Ay adupay tilakok di ta karton. Sige, gumatak iti adaw. Kasapulan mi iti adu a karton. Dakes ada magbadaong. Adda kanumot tiniliw dagiti pulis amay sa adrag pusher. Ha? Adda nakaibaga. Nga umay kano dito'y lugar tayo tinatiliw da a pusher. Anya, asino mga taday tangay? Ay madanaganak nga raw. Amangan mo't no am-amu tayaw. Awan mo tamo ka drag pusher dito lugar tayo. Ay, inaktuman ijay ayan ni Marikwanang. Mapamuda bagay. Ay katun interesado ak amang amaw. No asinaw tinatiliw da. No umay ka makichismes. Ay, saanon, awan panawon ko, maray. Anya? Kunaklakit, dinugumatang ka itilakok, san mo't gayam? Naa,
Awan ti bibiyang mao no asino tinatiliw dagiti pulays. Ay awan bibiyang mo iti day taban agmarituyang. Naa. Ha? Awan pa'y magkanas nga umay makisarita kan ka. Awan bibiyang ko no asino man day taan natiliw da tapna mom. Ha? Mala, panawan ka man langang. Just ke kakitday. Awan pa'y ganas. Wah! Asino tinatiliw, enteng? Ay, ni Manolitaw. Di ka na yung nagipawpawit iti nakakarton at tinapay. Anya? Jak pagarupin na may sagayam a drug pusher da jay. Ha? Ay, por Diyos. Ay, naimbag man ta natiliw da. Anda nga min concerned citizen a nag-text ka dagiti pulis. Aya, Hindi na pa dagiti pulis. Anda nga agpasusabuan na inayon iti may sa akarton ti tinapay. Pa-deliver na kuma. anya? Ay, sige. Bye. Sige. Thank you, sir. Aw, asino timawag ka da kayo ang gail? Ay, bad news, Kwarog. Ha? Karaman mo ni kagawad ko nang. Ngaan niya ang gail? Maimbestigaran iti pulis. Anya? Masapol amaamuan ni kagawad ko nang daytoy. Sige, kuyugin kayo ang gail. Mapantay tayo ni kagawad ko nang. Anya kumangay ti pakay naigak ken ni Manolito, kapitan. Ay, di mo ko na enta dakkel ti pakainaigam iti pan nakatiliw na. Anya? Tapdo amam, karaman ka ama imbestigaran. Ha? Gapuday ta nakasurat tinagan mo iti karton nakaikargaan ti Siabaw. Ha? Iso nga umay ka, at palawag ka iti presinto. Ay tulungan na kadiya, kapitan. Amuyo mad, naglako aklaang mo't iti empty karton. Awan, amumiday ta. Ay, tulungan na ka mangibaga. Nga, awan amok, maipapaniti siya ba, kapitan? Ay, di kagda nagtamume. Nga di ka laang matersi ng magigyan. Ay, awan. Agyaman na, kapitan. Amumimat ngaglaklako ka iti empty karton nga danagan mo ang nakasurat. Na yan dahi di ang Manolito. Sa baligayam tinangusaran na iti karton na ginatang na kanyak. Ala, huston mari. Di kagdanag. Sino mo tisan nga agdanag iti kastoy ngay, kapitan? Ay na. Makakatawa man ba daw? Anya ko mati nakakatkatawa. Ni Marico anang kuna na nga awan bibiyang na itipan nakatiliw ni Manolita. Tagayam, iso ti may sa apa-imbestigaran da. Kahit gaputa kasta, agkatawa ka butay. Masuruna lang amin kang kuana kag. Lipata mo, no nyaman ti saksakit ang tinakang mo king kuana. Anya? Ikalamasan mo kin ni Mari Kuanang. Kahit kasdya lang aruday. Ay, wala niya. Ay, jaklakit di kaya ti maibalot, Kwarog. Ayun na Kung namin nga ibalod da kayaw, Hey, kasano ko mga amoyo asanak nga maibalot. damagan da lang mo't siguraw. No apa yan nakasurat tinagan nyo iti karton. Ay, tilawlawan ko na naglako iti karton ka ni Manolito. Awan dakas na dayta. Tilang salud-saud, kat adda nga minagan nyo ang nakasurat. Ay, hanyamot tanti kastoy. Di kagdanag, adda na ang kalintay. Iso ti kadwayo ang mapan ni Jay Presintaw. Ay, hagyaman nak. Agkalma kayo kadilaang, nanay. Kasanungay tinapanan niyaw. Kumusta ni Marikwanang? Ay awanan ti pagdanagan. Tayo namin ni Manolitaw aginatang nalaag ni kagawad kwa ng ti karton ang nagkargaan na iti Siabaw. Ay, kunaklakit din doon yan ti mapasamak ka ni Marikwanang. Konsensya naman na. No di na ibagat agpaisaw. Ay, nasaya at mait, tanatiliwan dayjay ang Manolitaw. Idi pailada mo ang makita kud nagdua-dua akon. Anya? Ita lang amin na makitak dayjay dito'y kabildatan. Masapul nga rod akanayon nga agaliptak kayo.
Ladingitat tinapasamakan ka marikwanang. Ay, nadidigra akon, Maray. Anya, Manipo dita, diya ko nagila ko iti empty karton. Ipadawat ko langan. ah, Iso ano ka sa pulam ti karton. Anda dito, saan ko nga ilakaw? Kaputa, adda nakasurat anagan ka. kasta ka day. Ay katagyaman na ka marikwanang. Ay, ala kitaan niyo saan akalukwan ti pangusaran yaw? Si kakit di mo. Apa ay anyaya ti pagkikitham kanya, pusar. Ay, sana kasta marituyang. Kaya't ko laang matiag sigurado. Ha? Ay, kumusta marikwanan? Mayat matlaangan tiritnam. Wan, kapitan. Kat agyaman ak ta tinulungan dak ang nagpalawag. Wanan niya man dayjay. Talaga mat nga awan amom iti napasamak. Narigat gayam ti kasjay no maminsan, kapitan. Ay, una, apay nalaka. Ay, talaga nadidigra akon. Sungagan anad kayon taon. Tadadagiti tattao akas tati aramida. Ay, wan nga road, kapitan. Kinumabalin. Liklikam ti agila ko iti karton nga da nakasurat anagan mo. Ikatan yun nga umunat ti surat na. Sakbay nga ilakaw. Tapno may mayat. Saan kanton mairubaw. Wan, kapitan. Ay nanakwanang. Dandani kayo lakit din na ipasubo. Gapo itilako yung empty karton. Ala, may sa apalagip daytan kada kayo kabaranggayan nida. Tapno inton maminsan, awan kas iti agan anad kayo. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Lyesha Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya, ikasapulan tayo balasang iti tagtagainap mo kunap. Winang kail, kanayon ko ngamin amay tagtagainap da dya balasang. Nakadalit ka naw, kat kasapulan na titulong ka o. Ay anya ko mga iti may tulong mo no bilang. Iso nga ron ngayon nakasapulan ng kail. Tapno mamuak nun niya ti may tulong ko kenkwana. Sino nga dayta abalasang? Ay, Basta napinta sa balasang ang kail. Nakakawas iti nalabaga. Ay, taga dito'y kadikabilgatan. Diya ka mo ang kail. Ngumada pagilasinak iti balay na. Ha? Ay, at nga dayta. Adda po ti papaya iti parangan na. Yay. Naluom ti bunga ti papaya. Pagsapsapulam dita. Amangan metno sa bali a lugar. Iso nga ron ngayon naksapulan ang kail. Tagtaga-inip unli dayta. Ngam ipay-pay subatayin. Agbampanog ka. Namin ano nga ron na itagtagainap ka o. Iso nga mga nupod na o. Kat, wala. Sapulam no, masapulam. Ay, no masapulam nga eh. Ikalay sa dagos. Unang kail. Oh. Nagpintas da dya balasang. Kite barang masapulam Kahit asawa umon adagos. No, balasang paya. Balasang payang kail. Nagmaymay sa itibiyag. Awan tumulong kenkwana itatamasakit. Iso ang nagpakita kanya kiti tagtagainap ka o. Nga kaslabat ten istorya ije sarsaritan ni Lola Angela dayta Enteng. Agasem, balasang titagtagainap ni Kwarog. Kahit adya nga ti amam. Amangan mo inupod no. Ada mo adagiti kakasta. Tagtagainip, gimpod now.
Nagpatagtaga-inap ka ni Kwarog abalasang. Adamot ayate kasta. Ay awanan, naulawsan ni Kwarog. Naulaw asa sa Asino kumaday ta abalasang nga agpatagtaga-inap ka ni Kwarog. Apay anipay Kwarog nubilang. Isungaron asa pulen na. Amon na no apay ang nagpatagtagainat. Kahit sa dino nga ron ti pangsapulan na iti day ta abalasang, imbaga ka di ti balasang ti address na. Saan? Kasano na nga ron amasarakan ngay? No di kat aguuyong mat ni Kwarog. Anyat ambong may. Nupod no kidimit. Urayan tate sumaruno ang mapasamak banang. Abangan ang susunod na kabanata. Ay na, inteng, awan tuloy na dayta. Kasi, panaginip lang yan. At tuyan ti ginatang mo, Kwarog. Tinapay kan soft drink. Kung kagawad, balunan mi kinijipaut. Inakdagasan iji balayta. Taing ka magsapul iti napinta sa balasang iji atayaw. Nagado ang nagpipinta sa babalasang iti kabildatan. Ngam apay amapan kayo pay laang agsapul iti adayaw. Awan dito iji sapsapulin mi abalasang kagawad. Aday iti adayaw. Asino ngay day ta abalasang? Basta napintas kagawad. Mala, inakaon, tadagasak pa ni jipaut. Asawaam ka di day tamapan mo sa rakaw. Un kagawad. Ingka nga rudan. Bareng makaasawa ka mutten, Kwarog. Tadi ka ketumulad kanyak abak-bakutan ngem awan pay asawa. Asino ngay nga tadya ko na ni Kwarog abalasang asapulan da ka ni Jipaut maribanang. Ay, balasang ka no, ijay tagtagainop na. Anya? Ay, Balasang iti tagtagainop na. Balasang iti tagtagainop na. Ay, wen, Mare. Naitagtagainop na kano, nga agdagpat patulong kan kwa na abalasang. Ngamen, masakit kano. Ay, una yan ni Kwarog. Tagtagainop lang, tutupan nan. Kat anya nga iti amu tayaw, nga mga nupod no. Di kad nasayaat ko tapno makasawa mo taon. Ay namarikwanang, tagtagainop la dayta. Anya nga iti amum nupod no. Kas itinakunan ni Inteng. Abangan ang susunod na kabanata. Ay nakaw, nagpapagod lang si Kwarog. Hindi totoo yan. Walang masama kung subukan niya. Ay, oo! Hintayin natin ang susunod na pangyayari. Sige, abangan natin. Nabambanugtan ang nagnag na, Chip. Ngam, saan tapay ang nasarakan, jay babae, titagtagainap mo? Ginanata pa jipaut. Agtugaw tapay dito si Irok ti Manggo Tre. At least, nalinong di tayo. Nagadayo mo ti pinagpagnata. Saan mo't nga na makastrag ti tricycle ko di tayo. Tanailat mo't ti dalan. Mawawak pa din, Chip. At iti soft drink. At apay tinapay di tayo. Agmerienda tapay. Wen, Chip. O sige, agmerienda tapay. Chip, pangsarakan tangay, jay babae, titagtagainap mo. Asidig siguro raon. Tay sumot da ito'y adalan. Tay nakita kiti tagtagainap ka. Nagadayon da ito'y naturong ta, Chip. Bangir mo ti kabildatan da ito'y. Huwag nga raon. Chip. Adda o masidag alakay. Kaslag kabaw alakay. Daytan. Mabalen, tagkidawi ti talahon niyo. Ay, sige. Ikamon jipaut. Chip. Ato'y tinapay. Malakay.
Mabalin ka day, iti dumawat di tain inuman niyo. Ay, sige. Alahan mo na ito yung soft drink ka, amalakay. Aw, at tao. Agyamanak. Ay, mayat. Aguray kayo. Paingada kayo ditoy. Kat saan kayo matataga ditoy? Ha? Kwa, malakay. Sapsapulan mi tay babae iti tagtagainat ni Chip Kwarog. Ha? Babae, iti tagtagainap na. Wen, malakay. Ala, diretsuan yaw day taadalan. Ket makita yun to ti sapsapulen yaw. Ha? Amoyo ayan, sino ti sapsapulan may malakay? Agsapsapul kayo iti balasang. Saan ka day? Sige, diretsuan nyo lang day ti adalan. Ket makita yun ton ti sapsapulin yo. Ha? Ay, sigurado kayo amalakay. Wen. Sige. Ituloy yo. Ti agdalyasa. Ay, kumusta nga tanti pa nagsapul da Kwarog iti babae iti tagtagainap na? Ay, urayan ta. No sumangpadda ka ni G-Pound. Sa dino ngay nga taa lugar ti nagsapulan da. Ay kat ijay naturong ti saka da. Isumit. Isudan tupay. Ket di da amaw ti pakadandanunan da. Ay sakto laki din. Di jay nagturungan ti saka da. Oh. Ay, husto man langan day ta intay. Apay ngamin adamagan na ket jak amaw. Ay, awan tinasaya at apan nakisarsarita ken ka intay. Inak man langan ijay balay da marituyang. Ta isuman langan ti kasarsarita. Maribanan, adda ka din napatag nga ibagam. Awan metkit de, mare. Umayak la makisarsarita. Tanalpas ko amin ang atrabahok ijay balay. Kan, masurunak kan inteng. Iso arimwarak. Ay, Na, apay ka de, analiday ka. nalidayak maray. Gaputawan pay lang ni Badungkaw. Manon alawas na ijay launyawn. Ngam saan pay lang nga si Mangpag. Nang runa kitawan pay kwarta. Ay, dayta itag tirigat na. Pangalaak nga ngay iti kwarta. Sapay awan namin ang nakasapulak iti kusina. Si kalat ko mga rudan ti kadwa ni Kwaraw gamang sapul iti babae iti tagtagainop na. Tatangdanan na ka. Ha? Ayun nga paisoan niya. Ay siyakla ko man. Iso pay jay itid na atangdang kaw. Ang nimot jay ti inayaban na. Kasanaw, nasapulan ka din ni Kwaraw ti babae iti tagtagainop na. Jak pa'y ammo, maray. Gaputa saan da pa'y mat asim mangpait. Imbag pay ni Kwaraw, taday talang ti parikot na. Ti agsapul iti babae iti tagtagainop na. Ngamsyak ngay, awanan kwartak maray, awanan maisaang kaw. Ala, umay ka ijay balay. Taikan ka iti bagas kan si daem, maray. Ha? Ikanak maray? Wen, ay kaasi kamot ang mabisinan. Ay na, ha? Ay, agihamanak maray. Thank you, thank you, thank you. Ay, nabannog akong Chip. Sika ngay, nabannog kan. Hindi pa out. Sino matisa na mabanog iti kastoy adalan nga eh. Ay, nagadayo ti pinagnata. Malaman, amangan numarabyan ta. Sana balay. Barang masarakan tatay babae iti tagtagainap kao. Ha? Ang marabiin taon? Sana bali Tasanta mo't amayaw awan di tao eh. Sapay ka bambantayan to'y ayan ta.
Naganda yung tinaturong ta. Ang mga nubidot lang tinaibaga jela kaya di mawat iti tinapay. Saman, tudnutin baga na. Di so magnatapay. Ngamawan mat babalay dito, Chip. Santa pa'y nga rod anadanon di papananta. Basta magnatapay lang. Kasanon, no saan talata madanon ti papananta? Magnatalata, aging ga madanon ta. Rabiin, Chip. Kasano da ito yan? Ay, Awan mabalinta no rabi. Santa mo't ang mabalin na kontrolan ti oras. sapay kabut-butang dito, Chip. Awan matatao. Ala, intan, ituloy ta ti magna. Nagpataglakid di nga minan day ta babae iti tagtagay mo, Chip. Una, amangan no iso da ijayan ti kapur iber kaw. Ala, makamu ka nga raw. Sige, ituloy tan timag na. Unji pa, magnatalata. Ay na, nagatidog na ito adalan, Chip. Pagturungan na ngay nga ta na ito adalan. Kaslag turong matitimay sa puraw. Sos, ang mga nukutan na tulisan ti ada dito, Chip. Saan? Awan tulisan di tao eh. Imposible Kita man. Nagwati-wati dalan na. Agasam nga dito pinagpagnata. Makitam ti makitkitak di pa. Asidigtan samot tan, Chip. Nagdamat agbumbong fire iti masungad ta. Hey, nakadanon tan. Sino kayo anay isaroong dito lugar mi ababay? Ha? Ay, kwa? Sapsapulan ni ti babae iti tagtagainap ni Chip Tanod. Babae ang maskulado. Ha? Babae iti tagainap na. Ay, dahi tatipod na oh. Babae ang maskulada oh. Apay ti babae iti tagainap mo. Anya ti pakainaigan na iti biyag mo. Asawaan na. Babae ang maskulado. Sige, nasayat mo. Oh, kita nga rod no asino kadagiti iturayak a babae iti tagtagainap mo. Ngam inton bigaton. Gaputa saan mo ang mailasin ana imbag ita tarabiin. Ala, agina na kayo. Mangan kan maturog kayo dito ikuta mi ang babae. Ay, gayam. Siyak ni Kwarog, babae ang maskulada oh. Siyakmat ni Jipot. Babae ang maskulado. Mayat dinagan nyo Jepot kan kwarog. Kat siya, awagan dak iti Pangulo Maskulada. Nay, sa pagaya main. Nagsapay ka. Nagkadwa babae. Inururay da makaring ta, Chip. Da kayo adwa, Jepot kan kwarog. Sige, mangpili kayo kadagita a babae iti sagtatalo kayo nga asawaan. Ha? Sagtatalaw? Ay, agasam man. Sagtatalo kayo a babae. Ha? Saan nga agsasaw dagiti dagduma a babae? Ngam kayat da apututan nyo ida. Kwa. Hey. Alan, irugi yun timang putot kadagita a babae. Ha? Ay, sana dahi tatimayan mi ditaw Pangulo Maskulada. No di kat sapsapulan mi tay babae ti tagtagainap gaw. Anya pa ilang ti sa pulam kwarog. Nagaduda di ta babae. Ala, mangpili kan iti umuna ang pututam. Ha? Ay, kwa. Chip, anya na ito yun anastrakta. Agasam nga'y dangita apututan ta. Nagaduda. Huwin nga raw. Day tagid din ter aramidan ta iti inuras-oras. Timang putot kadakwada. Jak tupay kabaalan ti ag push up. Day tantugid din nagadu a babae apututa. O anya, agpili kayon. Tanusan, di kay makaruwar dito'y kutami asibibiyag. Gaputa ado ti babae ang nakatambay. Pangulo Maskulada. Mabalin ka di nga gawit kami pay. Tayong kami agayab iti ado alalakay. Ngamin, saan may akabalan na pututan tinagado a babae? Nangro na kanyak. Pangulo Maskulada. Awan pa experience ko. Dayta ti kayat ko.
Tangay awan experience mo. Siyak nga rod, ti umuna ang pututam. Ha? Kat si kamat kwaro. Ha? Amok nga ado ti experience mo. Ala, pututam dagita babay. Ay, awan experience ka, Pangulo Maskulada. Never. Kasla nalakamot day ta ipaparamid niya, Pangulo Maskulada. Sana nasayat day ta. Uray anya ti bagbagam. Saan kayon ang makaruwar dito'y kutami? Tada kayon ti agbalin at tagaputot kada kami. Ay, kuha, Pangulo Maskulada. Mabalin ka diya sa gaysa kamilaang. Katyawid milangan ni J. Kabildatan. Sana mabalin. Masapul adito'y kayon nga agnad. Kat asawaem dagiti amin a babae ditoy. Among kwa, yung kami agayab iti lalaki, Pangulo Maskulada. Nga may, sana ka makaputaw, tamay sa kalupas. Uray siya, Pangulo Maskulada. May saak matalupas. Iswa na say-sayat langan, ngayon kami agayap itisan alupas. Tapno makaputot kada kayo. Kumusta ko? Nasarakam, ti babae iti tagtagain na pa. Sanang kail, no diket nagadua babae tinasarakan mi kinijipaut. Nagasam, kaya't dapututan mi amin ita. Ha! Ay, manungay ti pinututam. Ay, tagalibtak ka kumana. Nyanggal may. Irekti masidigan ni tuktokam. Unay ka nang kail. Kasta ka di ti panunot ti may isa kapitan. Kung kunak only. Apay, anyat na pasama kaya. Kuta ti babae di naturong mi ang kail. Naa. Kat kunadada kami kano kinijipot ti para putot kadakwada. Ha! Katagyan kami di kuta da iti agnanayawn. Aya? Kunami aalupas kami. Iso asaan kami ang makaputot. Naa. Kat imbaga may ngayon kamagayab iti lalaki asaan alupas. Kat di mapantayaw. Ha? May sakon. Ay, siguradaw. Makapututak pa iti ilibin. Ay, sana nang kail. Diya kaya't tagsublijay. Di mo kayat? Sana nang kail. Ang umno kaya't mau. Si kanti mapanijay. Si kabit. Kung kunak lang. Kay, kasanan, babae, iti tagtagain na pa. Baya mo nang kail. Saan ko nasa pulain? Ang mga nuan niya manindita ti masarsarakak. Ay, kwarog aya. Kunak no makaasawa kan ngayon saan pa'y gayam. Kumaa, no may salaan ti itad ni Pangulo Maskulada nga asawaak. Ngam nagaduda may. Sakit agyan kami kanon ijay kuta da. Ay, jakmat kayat ang kail. Ay, awan mo nga ron. Saan kalata ang makaasawa? Hey. Agtalay na ad kalata a single forever. In other word, back! Ouch! Ha? Ala, kwarong! Baliwam manan tiyang tagtagaina. Barang pumut noon, iti sumarano. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng! Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, PNPDC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, naimbaglakit din. Taada na ito waig apaglabaan tayo. Ay, hun nga ron Dagiti daduma dita, agsakdo da iti paglabada. Iso anagasat tayo, Maray. Ay, husto ka, Maray. Iso aron bang nga aywanan tayo ti waig tayo. Ibaga tayo da ita kadagiti kalugaran tayo nga umay aglablaba ditoy. Aywanan tayo da ito'y waig. Masapul ayawid da ti basura da. Uwan mat nga agpayso mariban ang husto takunam. Nagadumutan ang nagmurangam si Kabadaw. Uray ladwa sakaw.
Pisang ti daduma dita. Saan ko mula mausar? Apay-pay lang arod nga ipalabam kanyak ngay, nupisang damo gayam. Basura, dito may sasakaw. Daan nga ulays. Sapatos, silupin na kita. Labak nga rod dagita. Api nga labam. Iyanod mo jiwaig ta basura ka nga rudda kita. Anya? Agungan ni parenteng, nupuran tayo ti kasta. Ay na, tapulyuson ka nung nga rod ti angin ti asok aparnuayon na. Narti nga rudda dya parenteng. Uray mo ni Maribanang, di na kaya't nga damang ibati iti basura na ijay waeg. Di mo nga minipakita king kuha na. Na, Ay, una yun dagiti kakalugaran ta. Ta kastalata. Iwarada itiwaig ti basura da. Ngarudang kay. Ang dami na klase tinagbalayan ti sampo di tao. Ay, tirigat na. Pasig, adi nabubulok mo. Mabulok ayamat ngamin dagita plastic. Kas kada lupa out kan silupay. Ay, mga lakalangan iti sakot pidutem dagita ibas basura da. Anya? Trabaho kayamat da itangkay. Ay, kubunsins Ha? Ay, umay ka. Agpidot tayo iti basura. Hey, anya matayin. Basta giwaradan tumat iti basura da. Enteng, apay nga itakalahaan. Ay, nagpitpidot kami pa iti basura iti waeg. Anya? Nagadumanan ti basura ijay. Agkay warada. Ay, ibagbagak met kadagiti padak a babae. Adi da kumabasta agiwara ijay. Eh? Makaunget pa ni Kwarong. Ang awan sa balay, ang maibaon ko nga agpidot. Anya nga ta? No agikarga tayo lang nga iti dakkel asako ijay. Tapno ikabilda ti basura da. Ay katuan Tapno saan da basta agiwara latan ijay waeg. Ay saan? Da, Karkaro na nga agbalinda sa daw. anya? Bayam nga iso dati mangyawid iti basura da. Ay, sabagay mo't kit di Itahay nyo man, tadi kay basta giwara iti basura yun, waig. Anya? Mabambanugak ngagpidpidot. Nagpidot kami kiniang kalita iti basura. Sanak mo't nga giwarwara iti basura dita. Diyak imbagada kayaw, ngam ibagbagak laing kagawad. Ni Marituyang, isutiam mo kamay sa nga giwarwara. Ay, talaga